Dobrodošli na našu čarobnu avanturu, zaronite u zaliv delfina, gde se lepota okeana susreće sa čarolijom prijateljstva. Pratite nas dok pratimo avanture Dazla i njegove grupe razigranih delfina u njihovom živopisnom podvodnom svetu. U sjajnim dubinama zaliva delfina, sunce igra po površini, bacajući zlatne zrake koje osvetljavaju koralne grebene ispod. Ovde, usred nežnog njihanja talasa, Dazl, živahni mladi delfin sa sjajnim osmehom, vodi svoje prijatelje na uzbudljive avanture ispunjene smehom i otkrićem. Kako se priča odmotava, pronalazimo Dazla i njegove drugare okupljene blizu koralnog grebena. Njihovi repovi uzbuđeno mlataraju u iščekivanju njihove omiljene igre, kriške. Ali njihova vesela igra prekida neočekivani prizor minus plastična flaša koja nevino pluta na površini. Sa zabrinutošću urezanom na licima, delfini hitro reaguju, odlučni da sačuvaju svoj voljeni dom. Sa gracioznošću i odlučnošću, delfini zajedno rade kako bi gurnuli plastično smeće dalje od delikatnog karalnog grebena, sve dok ne privuku pažnju znatiželjnog jata galebova iznad. U srcu srčanosti Dazl i njegovi prijatelji uranjaju ispod talasa, učeći galebove da plastika nije hrana, već štetni zagađivač koji ugrožava okean i njegove stanovnike. Ipak, njihova plemenita misija daleko je od završena. Dok nastavljaju napore oko čišćenja, oštre oči Dazla uočavaju sjaj u dalini minus jato riba zarobljenih u odbačenoj ribarskoj mreži. Bez oklevanja, delfini se zajedno okupljaju, koristeći svoju spretnost i timski rad kako bi oslobodili zarobljene ribe i obnovili harmoniju u svom podvodnom raju. Svakim činom dobrote, Dazl i njegovi prijatelji šire poruku saosećanja i brige prema svima koji žive ispod talasa. Dok sunce počinje da se spušta ispod horizonta, bacajući nijanse roze i narandžaste širom neba, delfini se okupljaju blizu obale, njihova srca sjajna od ponosa. U svečanom zavetu, obećavaju da će štititi zaliv delfina i njegove stanovnike u narednim generacijama. I sa posljednjim skokom u sjajne vode, započinju nove avanture, njihov smeh odjekuje kroz dubine okeana. Dakle, dragi prijatelji, zaronite sa nama i uronite u čuda zaliva delfina minus gde svaki zamah repa donosi lekciju i svaka kap kaže priču o prijateljstvu i hrabrosti,